Sælir, sjónvarpsáhorfendur. Gjaldeyriseftirlit Seðlabankans hefur verið mikið til umfjöllunar síðustu misserin og síðustu árin raunar vegna rannsókna bankans og kannski sérstaklega hvað varðar Samherja HF en þau mál voru öll felld niður. En fleiri fyrirtæki voru rannsökuð og ég fengið hingað til mín í þáttinn Sigurgeir Brynjar Kristgeirsson, framkvæmdastjóra vinnslustöðvarinnar í Vestmannaeyjum. Velkominn í þáttinn. Takk kærlega fyrir. Þið voruð, ykkar fyrirtæki var rannsakað og án þess að þið vissuð að því. Já, við vorum kærð til sérstaksóknara af Seðlabankanum á haustmánuðum 2011 og við vissum ekki það að við varum þáttir rannsóknar. Síðan var þessi kæra dregin tilbaka einhverjum síðar en það breytti því ekki að Seðlabankinn var sífellt að afla upplýsinga, afla gagna og óska eftir yfirliti færslna og þetta gekk svona í nokkur ár og síðan gerðist það þremið af fjórum ára setna. Við höfðum spurnir af því að við höfðum verið til rannsóknar, skrifuðum þá bréf og óskuðum eftir upplýsingu hvort svo hefði verið. Og þá fengum við þá staðfestingu að við hefðum verið til rannsóknar hjá Seðlabanka, hjá sérstökum saksóknar fyrirgeðu og ég þá og fyrirtækið haft stöðu grunaðs manns án vitnesku. Við hefðum allan þann tíma verið að láta Seðlabankan hafa allar þær upplýsingar sem það vildi, allar færslur, öll yfirlit og fleira þess háttar. Og hvort sem við hefðum vitað af því að við hefðum kærð eða ekki, það hefði einhver breytt. Við hefðum látið Seðlabankan hafa allar þær upplýsingar og allar þær færslur sem hann vildi. Og niðurstaða þessara ítalegu rannsóknar var sú að engin færsla ekkert í viðskiptum vinnslustöðvarinnar við erlend fyrirtækis sín eða við viðskiptavini úti hafði fól í sér nokkra misnotkun. Og þessi rannsók lítur að verða ekki myndri undir verðlagningu á þetta snerist, nei, þetta snerist nú aðalega það hvort að við hefum staðið skilaskildu, hvort að við hefum gert allt rétt eins og þar hefði átt að vera og vissulega bara gerðum við allt saman rétt en þetta getur verið í stóru fyrirtæki að ein og ein færsla detti öðru hvoru megin en í heildina er það bara þannig að þar var engin ástæða til þess að kæra eða ákæra. En nú var líka, tengist þetta líka alltaf Samherjamálinu og þú veltir því upp eins og í blaðagrein að gagna öflun hjá ykkur hafi beinlínis verið þáttur í rannsókninni á Samherja, mögulega. Já, það er alveg ljóst og eitt af því sem að við var óskað eftir hjá okkur var verð á karfa eða verðlagning á karfa. Við seldum karfa erlendis eða sem sagt fluttum út heilan karfa og seldum. Það var dótturfyrirtæki okkar sem annaðist söluna og við seldum þá bara þeim sem að vildu borga best hverju sinni og Seðlabankinn aflaði gagna söluverð okkar sem var þetta söluverð á erlendu markaði sem sagt þegar við hafa búið að flytja fiskinn út. Og á móti, með sama hætti, höfðu þeir aflað einhverja gagna Samherja, þar sem að erlend dótturfyrirtæki Samherja var að kaupa eða hvort það var Samherji sjálfur, ég þekki þannig nákvæmlega, sem sagt keypti af Samherja og keypti þá á bryggjunni á Íslandi. Mismunurinn á verði úti og hérna heima er síðan verð, sem sagt, flutningskostnaðurinn og síðan getur verið, síðan er bara á karfamarkaði, er hækkar verð og það lækkar frá mánuði til mánuðar að jafnaði er karfa verð hæst á veturna, lægst á vorin og framan á sumri og kannski síðsumars líka. Síðan er verðmunur milli stórs karfa og smás karfa og skipum getur verið beitt annars verið smákarfa og stórkarfa. Þannig að allt þetta lá á borðinu, allt þetta var öllum ljóst, öllum sem að þekktu til sjávarútvegs og skilja, að þarna var engin munur og í margum rættu kastljósviðtali þar sem að Þorsteinn Már var tekinn á teppið og þar var hann að reyna að útskýra þennan mun en gat ekki neltan þannig niður að þetta væri munur og væri flutningskostnaður. En bankinn hafði ekki óskað eftir þessum upplýsingum? Það er að segja að óskað eftir skýringum þá akkurat á þessu? Hann óskaði eftir þessum skýringum eftir þessum gögnum frá okkur. Já. Og við skiluðum þeim inn til Seðlabankans, þeim upplýsingum sem þá var. En þeir verðast ekki hafa skilið þennan mun? Nei. Það blasir alveg við og þeir skildu ekki þennan mun og áttuðu sig ekki á honum. Og það er líka þannig að í tilfelli Kastljós
Þar var Helgi Seljan segist nú vera sjómaður sjálfur, það hafi verið sjómaður og ætlaði að vera það. En hann skilur ekki þennan mun og síðan til þess að bæta gráu ofan á svart að þá reiknuðu kollega mínir, hagfræðingarnir í Seðlabankanum meðalverð, sem sagt, þeir tóku segjum 100 tonn sem var selt á 200 krónur og síðan var 1 tonn selt á 100 krónur og sögðu að meðalverðið að þessi væri 150 en ekki 199 sem að þegar þú vegur meðaltal með magni. Já. Þannig að sko öllu rannsóknin, allar forsendurnar, allt sem að var lagt til grundvallar, annars vegar í rannsókn Samherja, eins og þess að Seðlabankas á Samherja og myntri undirverðlagningu og í rannsókn Kastljós er bara, ég ætla að taka það orði mér í munna, þetta var bara að vera hreinlega drugl, hreint drugl. Já, en það eins og Ragnar Árnason komin hérna í viðtaltíminu og hann talaði með það að það hefði raunvel ekki verið fótur fyrir neinu, það er að segja aðgerðum Seðlabankas gagnvart Samherja sem dæmi. Nei, það er algjörlega ljóst, sko, að það hefði, sko, starfsmenn Seðlabankans, ef þeir hefðu viljað það á sínum tíma, þeir eru ekki að koma til vinnslustöðarinnar, setið með okkur og við útskýrðum þetta allt saman fyrir þeim. Það sama átti við í tilfelli Kastljós sem að sendi út þarna á þessum strax í kjölfar innrásarinnar í Samherja, þá sendu þeir út Kastljós þátt, þar sem að var verið að útskýra mismun eða að það væri undirverðlegning og þannig væri verið að taka flytja hagnað úr landi sem að sagt var og síðan annars vegar og hins vegar þá möguleg gjaldeyris svik og bara með örlítil heimavinnu hvors aðila fyrir sig setjast annarkvort með vinnslustöðinni í tilfelli Kastljós hefði það verið mjög einfalt af því að þar var ekkert, við höfðum aldrei neitt að fela gagnvart Seðlabankanum heldur, allar upplýsingar sem að þeir báðu fóru til Seðlabankans, þeir greindu þau einfaldlega ekki rétt gögnir sem þau höfðu höndunum. En þú hefur líka gagnrýnt og fleiri og menn segja að þetta tímasetningar sé ekki tilviljun á daginn áður en innrásin er í Samherja að þá kemur fram frumvarp ríkisstjórnarinnar þáverandi um veiðigjöld og svo kvöldi þá kemur þessi Kastljós þáttur sko. Þetta ber einhvern veginn allt upp á sama tíma. Í mínum huga þó að ég hafi ekki beinan sannanir fyrir því, þetta hef ég gögnin sem geta sagt sko, þetta með Seðlabankan, annars vegar karfaverð og hins vegar gjaldeyrismálin, þá hef ég ekki gögn í höndunum sem að segja það, en það getur ekki verið tilviljun að þetta fari allt á stað á sama tímapunkti sem sagt Steingrímur J. Sigfússon leggur fram frumvarp sitt veiðigjöld á þessum tíma daginn áður, daginn eftir brýst Seðlabankinn inn í Samherja með Kastljós sko nánast í beinni útsendingu og síðan þau viðtöl sem að þar eru í kjölfarið þar sem að viðmælendur hafði ekki hugmynd hvað þeir voru að tala síðan er vinnslustöðin tekin fyrir og sagt að við séum að misfara með almannafé eða sem sagt misfara með gjaldir Íslandika sem var mjög verðmætur á þeim tíma og við gerðum okkur fulla grein fyrir. Við vorum þar tekin fyrir og þetta í mínum huga getur það ekki verið tilviljun að þetta sé allt saman sett fram með þessum skipulega hætti þar sem að ríkisstjórnin, Seðlabankinn og ríkisútvarpið beittur sér saman gegn sjávarútvegnum í landinu og stóru fyrirtækjum þar. En þú líka gagnrýnt einmitt líka að þarna hafið sem sagt siðareglur ríkisútvarpsins verið brotnar að þér hafið hlumins ekki verið gefið færi á að svara í sama þætti og eins og kemur fram í siðareglunum og reyna fleiri ákvæði siðaregluna hafi verið brotin. Já, það er náttúrulega það er þannig að ég held að það hafi verið svona tæpum tveimur mánuðum, sex vikum áður sem er bárið spurnin af því að Kastljós væri að rannsaka eitthvað í tengslum við vinnslustöðina. Ég vissi ekkert nákvæmlega hvað það var. Það gerist svo að þrem tími fyrir útsendingu sem sagt þáttarinn sem fjallaði verðlagningu vinnslustöðarinnar og um vinnslustöðina, hringir Sigmar Guðmundsson í mig og segir að þátturinn sé að fara í loftið með þessum ásökunum sem að snúa að því að við séum að flytja hagnað á landi með undirverðlagningu fiskjar og við séum sko þannig óbeint að rýra stofn til veiðigjalda og skattlagningar hérna heima og skila hagnaði ekki heim og við gerum okkur fulla grein fyrir því að gjaldeyrir
hjá landi eða hjá þjóð sem hefur, hefur mikla þörf fyrir gjaldeyri, hann mjög, mjög verðmætur. Þessar ásakanir kemur Sigmar með. Það vill hins vegar þannig til. Að sem sagt að árið á undan höfðu við setið undir samskonar ámæli frá, frá sjómannafórustunni og, og sjómönnum hvað var þar viðskipti okkar með afurðu frá huginn og við höfum farið í gegnum allar sölur sem, sagt, sem að dótturfyrirtæki vinnslustöðvarinnar hafði með höndum til útlanda fyrir huginn. Niðursta fengi endurskoðunarfyrirtæki, beggja fyrirtækjana sem fari gegnum allt saman, bera saman við útflutningstölur Íslendinga, hvort að verðið sem að við værum að borga væri lægra en annara og niðurstaðan var sem sagt svo að, að verð til hugins var hærra heldur meðalverð annara fyrirtæki á Íslandi. Og við höfum farið til, við höfum farið til hérna, sjómannafórustunnar og útskýrt þetta allt saman. Og þetta lá allt saman kristallklárt fyrir og þetta þremur tímum fyrir þetta viðtal þá get ég lýst því fyrir Sigmari hvernig þessi háttað, hvernig þetta hafi verið skoðað, hvar gögnin liggi fyrir, við höfum talað við sjómannafórustuna, hún hafi skilið þetta en hún sé eðlisinnu kannski ekki sátt við það hvernig verðlagning sé, en hún hafi átti sig á því að allt sé í lagi hvað var það vinslustu. Það sé raunlega sko, þetta sé bara raunlega mjög mikil hlutdrægni. Bara, þetta er bara, ég veit ekki hvað orða á að lýsa í sjálfum sér um þetta. Þetta er þetta bara misnotkun með það frétta vald sem að þeir hafa. Sem sagt, í síðareglum útvarpsins eða frétta tímans segir að ef að það er sko langur þáttur, fréttaskýringa þáttur, þá eigi að gefa báðum aðrum kost á að koma sjónarmiðum sínum á framfæri í sama þætti. Já, já. En þú er líka bentið í sambandi með hana hérna Elínu Björgu Ragnarsdóttur, þess að hún kom nú fram, hún var sem sagt þá framkvæmdastjóri samtaka fiskútflytjenda. Já, já, sem að ekki voru þá, hefðu þá ekki útgerð, sko. Nei, nei, og hún hefur komið stigið núna fram, bara núna fyrir skömmu og talað um að það, að viðtalið hana hafi raunlega verið misnotað, það hafi ekki hún hefði átt hérna, það hefði verið tekið öðrum forsendum en hefði verið sett í annað samhengi. Já, það er á við um hana og í haust að þá bárust mér þær upplýsingar að svo hefði verið og fekk afrit af þá að pósti hennar til sko Kastljós og til þáverandi útvarpsstjóra Páls Magnússonar um það að þeir hefði sett viðtalið í annað samhengi heldur já. Og það var tekið við hana. Já. Og það er ekki bara hún, heldur er annar viðmælandi og það er einn af forystumönnum verkalýðshreyfingarinnar. Þar var verið að tala við hann almennt um verðlagningu sjávarafla en ekki um vinnslustöðuna sérstaklega. Og það gildi þannig að við höfum talað við sjómannafórustuna, boðið þeim að koma og skoða öll okkar gögn. Það sagði ég líka við Sigmar á sínum tíma að hann geti komið, Kastljós geti komið og skoða öll okkar gögn, farið í gegnum allt saman. Við hefðum ekkert að fela og það væri ekkert flókið. Á þessum 6 vikum hefðu þeir haft nægan tíma til að skoða og koma í veg fyrir þessa vitleysa sem að þeir útvörpuðu. En loka orðin hjá Sigmari, við getum ekki breytt þessu. Kastljós þátturinn er tilbúin og hann verður sýndur eftir 3 tíma en þú fær tækifæri næsta þætti til þess að koma þínum sjónarmiðum að. Já, já. En segðu mér samt hérna, kannski líka bara aðeins, hvernig við rætta aðeins í lokin um vinnslustöðina. Hérna, þetta er náttúrulega eitt af kannski svona framsæknustu fyrirtækjunum í sjávarútvegi og almenni hlutafélag. Já, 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 þetta er ánægður að heyra það, að segja þetta sér. Já, kannski eitt er mest ábyrgandi. Já, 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 við erum vissulega eitt af stóru fyrirtækjunum og við erum sko annar tvekja burðar ása atvinnulífsins í Vestmannaeyjum, sem sagt Ísfélagið er þar annars vegar stórt fyrirtæki og síðan vinnslustöðin. Síðan er sem betur fer margar minni útgerðið þó þeim hafi því miður verið að fækka undanfarið. Hluthafar vinnslustöðarinnar eru 250 tæplega talsins. Já. Margir þeirra eru fyrrum starfsmenn vinnslustöðarinnar og sumir hverjir núverandi, en þetta eru svo einhverjir sem eru stórir og aðrir smærri. Já, akkurat. Ég þakka kærlega fyrir komuna í þáttinn. Og dokið við og við höldum áfram hérna að loknum auglýsingum.